odcinku szczególnie gorąco witam fanów Zygmunta Kałużyńskiego. A to dlatego, że jesteśmy w starym kinie. Tak, jesteśmy dzisiaj zdecydowanie dobrze wyposażeni w lumeny. I tutaj... Zagłębski aquapark. No właśnie, proszę zobaczyć, jaki ciekawy aquapark. I słyszymy głosy, ale nie wiemy skąd. Tu. Ach, już myśleliśmy, że poszli do aquaparku. Tutaj kości drzew. Tak. A, to po prostu z aquaparku się wychodzi tu. Dobrze. Największa Znaczy, ja mam takie wrażenie, że w sumie jak chodzi o tą piwnicę, to chyba ona jednak nie prowadzi. Ale nie no, co to by była za piwnica, co nie łączy się z budynkiem? Tam jest. Łączy się tam wejście widział. A, Że to tam dobrze. Tam są schodki, ale u góry są dechy za... Aha, w ten sposób, no bo już sobie myślę, kto by budował taką głupią piwnicę, która się z niczym by nie łączyła. A może tu? Tutaj mamy ewidentnie Legowisko trolli. legowisko, tak, ale tu, a tu jest ściana i po co na tej ścianie folia? Co tam jest? Takie fajne kotły, jakbyś chciała je Tak, uchwycić. kotły też już uchwyciliśmy z Sebastianem, tak jest. Okej, no to jednak chyba trzeba szukać szczęścia inną trasą. Dobra, zaczynamy od garderoby. I w garderobie już nic nie ma. Wspaniale. Jest to bardzo stary budynek. Ma około 100 lat. Ale szczerze mówiąc, na dzisiaj nie odrobiłam tak lekcji, żeby dokładnie się wczytać w historię. Zależało mi na eksploracji samego budynku, a historię sobie doczytam potem. Cześć tam, to ostrożnie, bo tu jest straż pożarna. A, czyli wyłączamy latarki. Znaczy, żeby wszystko ich prawie. Dobra. Pytanie, na ile ktokolwiek w ogóle dba o to, czy ktoś tutaj jest, czy nie. O, kalendarz z 2002. Dobra, tu już myślę, mogę sobie poświecić. A co tu jest Taki? na suficie? Nie no, Jakiś wygląda jak sztuczny. sztuczny ptaki, papier. Albo kurde balony pęknięte. Możliwe, że tak wyglądają balony po pęknięciu ileś tam lat wstecz. No, kino jest, wydaje mi się, bardziej atrakcyjne z zewnątrz, bo bryła budynku, fasada jest nieźle zachowana. Natomiast wewnątrz mamy... O, kuchnia. Wewnątrz mamy w zasadzie obraz nędzy i rozpaczy, aczkolwiek też jesteśmy na razie w tej takiej części bardziej gospodarczo-użytkowej. Znaczy, to jest obiekt moim zdaniem do odratowania technicznie, tylko że pytanie, dlaczego nikt go nie chce zagospodarować. Tutaj widzimy dużo różnych sanitarnych pomieszczeń. No tak, no
chyba tu już woda nie leci dawno. I pewnie kolejna toaleta. Informacje. Ciekawe o czym? Czy o seansach, jakichś może spektaklach? Pewnie tak. Też toaleta. I... To trzeba przejść do SP właśnie. Dobra. Jak sądzę, Tak. Do zmieszczenia to tam będzie już to strasznie zabawa. Tak. O, proszę, berło dać zarazem. O! Przy okazji. Matko. Cały czas jesteśmy w tym bloku właśnie gospodarczo-sanitarnym. Niskie ceny. Ciekawe niskie ceny czego? Czy seansów? Tu byliśmy z drugiej strony tych drzwi. Ojej. Strasznie smutny widok. OSP czelać. Tutaj trzeba sprawnie przejść, żeby tej straży tu... Tak, żeby nie prowokować strażaków, zdecydowanie. No i tak myślę, że chyba czas na piętro, nie? O, otwarte okno. Boże. W końcu jest lato. Słuchajcie, idziemy do kasy. Ale droga do kasy jest drogą niezwykle wyboistą i dziurawą. I gdzie tu się płaciło? Pozastawiane, ale może włączysz czołówkę? No. O. Okej, moment. Czy my nie byliśmy... Tak. Ale czy my nie byliśmy tu tylko z drugiej strony? Przed chwilą? Byliśmy. Płytki kuchenne. Jakaś schody na górę? Były, są. Będziemy szli teraz, nie? A, tu jest stricte kasa. Okej, dobra, czyli to pani kasjerka się zapadła pod ziemię. Może za dużo popcornu jadła. Okej. No to zobaczymy sobie chyba górę. Schody bardzo ładne. Gelender fajny. To znaczy poręcz. A co my tu mamy? O, przypomnienie o wysłaniu biletów. Komu wydano? Wow. Co to takiego? Bilety wysłano... Dobrze, jakieś ciekawe, stare dokumenty. Oczywiście odkładam na miejsce. Chyba jesteśmy w tej sali, która jest obiektem największego zainteresowania eksploratorów. Krzesła takie w starym stylu. W nowoczesnych kinach się takich już nie montuje. No i bardzo mi przykro, że tak skończyły. O, proszę, wiesz, Dni filmu radzieckiego. Dobra. Oczywiście muszę tam wejść. I zobaczmy, co się tu dzieje. Nic się nie dzieje. Tu co? Chód? Dobrze, jak oglądasz Dni filmu radzieckiego. Okej. I te Dni filmu radzieckiego odbyły się w 1965 roku. No, to ja miałam jakieś minus wiele lat wtedy. Tak. To z daleka wygląda, jakby tutaj coś było namalowane, nie? Dopiero jak się podchodzi bliżej, to widać, że to jest po prostu porwane ordynarnie.
drzwiczki. O, ja zawsze chciałam wejść w takie miejsce. Zawsze chciałam zobaczyć, co jest za ekranem. Nic nie ma za ekranem. Dobra. To chodź. Kolejne marzenie z dzieciństwa po prostu nie wypala. Tak. Znaczy jestem przekonana, że to, co nazwałam właśnie nic, tak naprawdę ma jakąś istotną rolę. Tylko jako osoba, która nigdy nie miała przyjemności pracować w kinie, po prostu nie znam. Gigania do góry. Tak. Nie znam przeznaczenia każdej z tych belek. Czy jakimś cudem nie było też teatru w przypadku? Czy była scena teatralna też? Pewnie tak. Przynajmniej, Te wszystkie podwieszane na innych, te jakieś scenografie były. no przynajmniej w pewnym momencie na pewno. Tu jakiś backstage. No powiem wam szczerze, ja dużo występuję na scenie. I jeżeli chodzi o warunki tutaj, jeżeli chodzi o backstage, to chciałabym mieć tyle miejsca w wielu instytucjach, w których miałam przyjemność występować. Ale skrzynia na ulicy. Na amunicję? O, A, rzeczywiście. ale przypuszczam, że jakiś taśmę w tym po prostu trzymano. Taki zapach spalenizny tutaj czuć. Albo trzymano do amunicji. Albo właśnie czarny proch. Nie, Ale czekaj, ale ten zapach taki siarą lekko jadący. no ale to trochę inaczej. Nie mówię, że teraz. Na tych drzwiach nic nie jest napisane. Dobra. Czas na małą przerwę. I w ramach tej przerwy muszę wreszcie porobić jakieś fotografie. Ponieważ nie zrobiłam jeszcze ani jednej fotografii tego miejsca, a mimo, że znajduje się ono poza granicami Śląska i nie mam tu na myśli województwa śląskiego, bo to jest taki sztuczny, niezrozumiały twór, jest po prostu poza granicami geograficznie Śląska, to chciałabym opisać historię tego miejsca. Dlatego idę porobić parę zdjęć. Znowu te dokumenty. Ciekawe. Została jeszcze jedna kondygnacja. I mam nadzieję, że uda się wejść na lożę. I to nie jest ostatnia kondygnacja. Idziemy do projektorów. Tylko sobie tu zajrzę, ale tu chyba też jest tylko toaleta. Dużo toalet w tym budynku było. Naprawdę dużo. Tak sobie wejdę. Wow, co? Świetna sprawa. To są projektory. Wow. Pokiwałabym głową z uznaniem, ale nie wiem, czy mi się obraz w kamerze ustabilizuje. Aż to. Co my tu mamy? Siemka, Swokolus. Przyszliśmy tylko pozwiedzać. No my też, no. Ogólnie. Szkoda, że takich kin jest już coraz mniej. A, takie jednak miały lepszy klimat. A w... Tak. No w Katowicach był Kosmos i Rialto i teraz przerobili je i dalej działają na szczęście. Dużo tam chodziłam jak byłam mała, a potem się zrobiły modne multiplexy. Tak jest. Tutaj widzowie są świadkiem moich pokracznych wygibasów, skontuzjowaną nogą i zastanawiam się, kiedy ostatnio nagrywałam film i mówiłam, że mam wszystko ok. I nie cierpię w wyniku żadnej kontuzji.
To było dawno, nieprawda? Ach, super. To co, Radegast? Nie, chyba się jakieś kurwa takie irlandzkie ciągle. Jesteśmy na balkoniku. Dobrze, po zejściu z balkoniku idziemy jeszcze schodami w stronę tej najwyższej kondygnacji, na którą trzeba przejść z tej strony. A ja miałam schiza, że ktoś tu stoi. Bardzo ładne te żyrandolki. Ogólnie bardzo ładny budynek, taki stylowy. Kawałek ściany chyba. I wreszcie chyba ostatnia z kondygnacji. Przypuszczam, że będzie jakieś fragmentaryczne poddasze. Słychać silniki z wozów straży pożarnej. Ale moment. Czy tu byliśmy? Tak. Są projektory. Tu są projektory, rzeczywiście. Dobrze. Czasami się człowiekowi pomiesza. I raczej nie będzie tutaj nic, przypuszczam, ciekawego. Co, schodki drewniane? Nie szkodzi, ale stabilne. Bardziej bym się martwiła o tą podłogę, wiesz? Aha. W porównaniu z podłogą szybu Krystyna to... No właśnie, to tu w ogóle jest podłoga. Okej, no. Poddasze ładne, ale nic na nim za bardzo nie znajdziemy, dlatego ja idę na dół jeszcze porobić trochę zdjęć. I tak przy okazji to by chyba było na tyle na dzisiaj. Link do social mediów oczywiście jest w opisie. Mam nadzieję, że się Wam podobało to stare kino. Chociaż oczywiście do starym kinie Zygmunta Kałużyńskiego się nie umywa. Także to tyle. Cześć. Jakieś kurde logo obetnięte. Science Hill. No, albo to jest dorysowane już, nie? No, takie alchemiczne są.